Malawi Brief. Tsopano tikupasirani nkhani madzulo pa Times TV lero pa 19 January 2026. Takhalani pomwepo. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa kampeni mu chipani cha Malawi Congress MCP Moses Konkuyu wamangidwa atakadzipereka kwa polisi ku Lilongwe lolemba mmawa. Oyimira pa mlandu a George Jefferson Kadzipatike komanso mneneri wa polisi atsimikizira za kumangidwako ndipo ati pakadali pano awatsekera ku polisi ya Kanengo. Rebecca Chimcheka Matemba ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe wawerenga ndi Taonga Sabola. Akunkuyu anakaonekera ku likulu la polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe lolemba komwe amakawafunsa mafunso pa zomwe adayankhula pa mwambo wa maliro wa amene anali wachiwiri wa spikala wa nyumba ya malamulo Malemu Madalitso Kazombo ku likulu la chipani la Malawi Congress sabata ziwiri zapitazo. Malingana ndi oyimira pa mlandu akunkuyu a George Jefferson Kadzipatike, akunkuyu akuganiziridwa kuti adakamba mawu ofuna kudzetsa chisokonezo pakati pa anthu. Izi ndi zina mwa zomwe akunkuyu adayankhula pa mwambo wa maliro. Posesa makamba afumu namvera kuti ife tubanja lino minda yathu yolandidwa mutema. Ife tubanja lino akutiletsa kudyetsa nkhosa zathu kubusa. Zimenezo mmazikamba polira posesapo. Ndi ifenso nkhali tili pasiwa koma timatiti nene. Banja ili luvutika kwambiri. Banja ili ludulidwa manja. Banja ili lulandidwa polima. Ngati iwe udachokera chigawo chino udalembedwa ntchito bwinobwino koma ngati unali CEO iweyo nulembedwa mu nthawi imene munali inu president ntchito wanawa zikutha. Malingana ndi Kadzipatike, iwo ndi odabwa kuti apolisi amanga akunkuyu pamene komiti ya nyumba ya malamulo ya International Relations yomwe akunkuyu ni membala ikukumana ku nyumba ya malamulo. Malingana ndi Kadzipatike, iwo anafotokozera apolisi kuti akunkuyu anali akupita ku nyumba ya malamulo pamene anadzera ku likulu la polisi ili. Pakadali pano akunkuyu akuwasunga ku polisi ya Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Komanso bwalo la milandu ku Lilongwe makala Lilongwe Magistrate lapereka belo kwa yemwe anali nduna yona zachitetezo a Ezekiel Ching'oma komanso owathandizira pa ntchito a Gresham Lungu. Senior Resident Magistrate Precious Kondowe wati boma lisamangenso a Ching'oma pa nkhani yomwe boma linapempha kuti a Ching'oma akhalebe ku ndende kamba kuti akuganizira kuti akukhudzidwanso ndi mlandu wina. Iwo ati ngati boma limadziwa kuti a Ching'oma ali ndi mlandu wina limayenera kufufuza kaya asanawamange ndi kuwapititsa ku khoti. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lachenjeza mchitidwe wogwiritsa ntchito katundu wa boma pa nyengo yokopa anthu pa chisankho chapadera chomwe chichitike pa 17 Marichi chaka chino potsindika kuti uwu ndi mlandu. Bungweli lachenjezanso za mchitidwe wogawa ndalama komanso katundu kwa anthu kuti avote. Feston Malekezo walemba ripoti ili. Komishonala wa bungwe la MEC Mai Caroline Mfune anayankhula izi ku Mzuzu lolemba pamene amasegulira ntchito ya chisankho chapadera ku dera la kansala wa Lowinga ku mzinda wa Mzuzu. Chisankhochi chikuchitika kusatira imfa ya yemwe amapikisana nawo pa chisankhochi Isaac Singini amene amayimirira chipani cha UDF. Mfune anati nyengo yokopa anthu anayitsegulira pa 15 January ndipo ikuyembekezeka kutha pa 15 March chaka chino, ndipo apemphawo amene akupikisana kuti akope anthu mwabata ndi mtendere. Iwo anati mchitidwe wopereka katundu komanso ndalama kwa anthu ndi cholinga choti awavotere ndosavomerezeka potengera malamulo a dziko lino, kotero apempha anthu kuti pomwe aona izi azikatula nkhaniyi kwa akuluakulu. Ngakhale nkhaniyi ndi ya registrar ya political parties, komano aziwe kunena kuti ndi mlandu wakulu kwambiri kuti anthu azipanga za chinyengo kulandira kupereka ndalama ndi zina motero. Tinakumbusanso kuti pali ntchito zina ndi za community zimene zitanzovomerezeka koma pali zina sizovomerezeka. Bungwe la MEC likuchititsa chisankho m'madera aphungu asanu komanso amakhansala asanu ndi anayi.
Poyankhulapo za kusegulidwa kwa ntchito ya chisankhoyi, mkulu wa khonsolo ya Mzuzu Agumiziyani Yasulu ati chisankhochi chabwera mnthawi yabwino popeza kuti anthu amene amakhala kwa Luwinga analibe kansala amene akanatha kumawayimirira ku khonsoloku. Ife ngati khonsolo timagwira ntchito mozera mwa makansala. Ndeno kudera la kuno kunena kuti kunalibe munthu otangayimire ifeyo zinali zosakhala bwino, komanso chinali vuto lalikulu kuti tikafuna zitukuko za kunoko ndiye kuti timavutika kuti kodi tikumana ndi ndani. Mzinda wa Mzuzu uli ndi madera aphungu atatu komanso amakhansala 15. Kampani ya Petroleum Importers Limited PIL yapereka thandizo la 400 million kwacha ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna kuti igwiritsidwe ntchito yopereka mafuta a galimoto akafunika pokapereka chakudya mu nthawi ya njala. Poyankhula pamwambo opereka ndalamazi mu mzinda wa Lilongwe, Azubeya Bana yemwe ndi mkulu wa PIL wati mafutawa athandiza boma kuti likafikire mabanja osoweka m'madera akutali. Ili onse muziko athandize apange support kwa boma, ili responsibility ya ili onse kaendi miyoyo yabwino. Taonanso kuti anthu amene akatuka mtende zathu akapita ku mipingo imene amasonkhana ali mkati, pamene atuluka amakhala ndi danga loti akhoza kukhazika bwino ndasintha miyoyo yawo chifukwa amapeza malo amene amalandidwa bwino ndi mipingo osiyanasiyana, maderaso osiyanasiyana. Kosindika pano kuona kuti pafupifupi 95% ya akairi amene tukasunga amakhala athandizika kapena akuthandizika ndi mipingo osiyanasiyana imene iwo amasonkhana nawo limodzi. Komanso izi zathandiza kunena kuti chiwerengero cha anthu amene ndi akabwerebwere chichoke pa 30% panopo chatsika kufika pa 25%. Sukulu ya ukachenjede ya Mubasi yati ili ndi cholinga chowonjezera chiwerengero cha ophunzira pa sukuluyi kuchokera pa 10,000 kufika pa 30,000 pofika chaka cha 2030. Miriam Mlaya akufotokoza zambiri za nkhaniyi. Wamkulu wa sukuluyi Anansi Chitela ati cholinga chachikulu ndi kuthandiza kukulitsa chiwerengero cha ophunzira mwanjira ngati kukulitsa maphunziro pa intaneti, kukhazikitsa makampasi atsopano mu mzinda wa Lilongwe, Blantyre, Salima ndi Mzuzu, kugwirizana ndi mabanki ndi mabungwe ena kuti awonjezere malo ogona ophunzira. Munambala tukena sauti tizikula mu zinthu ma structures athu onse amene ali background mwachitsanzo library tukena kuti tikule ma infrastructure yathu mangati ma buildings tukena kuti awonjezekereke, komanso makampasi athu kampasi yathu ndi aying'ono kuti zapanga accommodate 30,000 onse ndi kuti tukena kukhala ndi makampasi onse ena. Ndiye panopa tili ndi kampasi ku Mzuzu, tili ndi kampasi ku Lilongwe, tili ndi building imene tikumanga ku Lilongwe yonena kuti ikamfika June July titsegulira. Achitela anayankhula izi ali ku Blantyre pamwambo woyendetsa ophunzira atsopano okwana 3017 omwe umanena za malamulo a sukuluyi ndi zoyembekezera. Mmodzi mwa ophunzira Asali Rashid anena kuti mwambowu umathandiza ophunzira atsopano kumvetsetsa zomwe amayembekezera komanso kuzolowera moyo wa pa sukulu. Tilosangalala kuti zinthu zimene atiphunzitsazo zimene zitathandize like ulendo wathu wa maphunziro in the next 4 years 5. Zimene tazipeza kuno ndi zinthu zosangalatsa kwambiri komanso zoposa zinthu zina zimene timayembekezera and tikuyembekezera kuona zina zopambana kutsogolo pathu. Ndondomeko ya mwambo inakonzedwa kuti ithetse kusiyana pakati pa moyo wa ku sekondari ndi moyo wa ku sukulu za ukachenjede pofuna kuwasamalira bwino poyamba. Ndipo manja pafupifupi 2000 omwe anakhudzidwa ndi mvula ya mphepo m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje alandira thandizo la katundu osiyanasiyana kuchokera ku Muslim Disaster Relief Aid Madra. Poyankhula pa sukulu ya Nkhwangwa atalandira thandizoli, phungu wa nderali a Ilyas Abdul Karim anati anthu ambiri akusowa pokhala komanso chakudya. Gift Sitima Fort Demonstration mboma la Chiradzulu, banja la Christe Chitanda Crown lapereka thandizo la chimanga pa sukuluyi. Thandizoli lomwe ndi matumba 15 a chimanga laperekedwa kwa ophunzira 28 apa sukuluyi. Veronica Kafumpe ali ndi zambiri.
Mayi Chris Chitanda Crown omwe ndi mphunzitsi yemwe amayang'anira maphunziro a ophunzira a ulumali pa sukuluyi ati adaona kuti ndikofunika kupereka thandizoli lomwe ndi matumba 14 achimanga atatha kuona mene ophunzira pa sukuluyi amavutikira kamba ka njala. A Crown ati thandizoli silokwanira pakuti ophunzira omwe amavutika pa sukuluyi ndi njala ndi ambiri. Choncho apempha akufuna kwabwino kuti athe kubwerako pa sukuluyi ndi kuthandiza ophunzirawa. Akabwera mabwera anthu kwathandiza zimakhala bwino. Imene tateremo tikulakalaka ena aoneso zosowa za ana wa masowa zovala. Nyengo imene tukalowayi ndiyozizira amasowaso zofunda. Endi tindana ambiri amene kuno kwamapeza kuti amadwala timakhati tukwatumiza kuchipatala. Tili ndi matresi wa matresi azovuna kuti nawo awiri okha. Tindana kuti amagwa kuno ndeti imene atachite sokeya atachite manage. Timasowaso zithandizo ngati zimenezo. Mmako mwawo kuyenda mmachita kuoneka kuti muli vuto. So wakufuna kwabwino ngati angapezeke kuti akhoza kuchita provide kayakhoza kubwera ndiwo kandi usipa nkwagawira. Ndipo yemwe anayimira mphunzitsi wamkulu Ane Chikwasa atsindika za mavuto omwe ophunzirawa amakumana nawo ndi kuti kupatula vuto la zakudya iwo amakumananso ndi mavuto monga mayendedwe, zipangizo zophunzirira komanso chisamaliro chokwanira. Kumbali ya ana amene ali ndi vuto la maubongo chimene chimavuta kwambiri ndi chithandizo monga sopo, mayendedwe chifukwa ena amalephera kuyenda ndi amafunika ma wheelchair komanso sopo wasamalira potengera kuti skulu amayichita kuyendera siya boarding. Ndipo a Ellen Samuel mmodzi wa makolo a ophunzira ulumali pa sukulu